Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар ӑнӑҫлӑ бизнес стратегийӗпе практики форума хутшӑнакансене йышӑнчӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ. Сӗнтӗрвӑрри район администраци пуҫлӑхӗ Юрий Моисеев тӗлӗшпе тата тепӗр виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вӑл тӑватӑ хут аманнӑ. Унта паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн орден медале тивӗҫнӗ. Александр Алка ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре пахалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паян ҫакӑ мӗнпур тытӑмшӑн пӗлтерӗшлӗ. 14 ҫул республика ҫӗршыв шайӗнчех Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалласа конференцисемпе форумсем ирттерет. Паян Шупашкар ӑнӑҫлӑ бизнес стратегийӗпе практики ятпа регионсем хушшинчи черетлӗ тӑххӑрмӗш форума хутшӑнакансене йышӑнчӗ. Хальхи пурнӑҫ ҫакна кӑтартса пырать. Пахалӑх ҫине ал сулсан аталану пирки манма та пулать. Конкуренци тени ним мар ҫапса хуҫма пултарать. Ҫавӑнпа та пахалӑх стандарчӗсене паян бизнеса кӑна мар, патшалӑхпа муниципалитет управленине, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве, строительствӑна, агропромышленность комплексне ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Форума хутшӑнакансене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Чӑвашри халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси влаҫ умӗнчи тӗп тӗллевсенчен пӗри терӗ. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗрен пахалӑх ыйтӑвӗ чи пӗлтерӗшли пулса тӑчӗ. Чӑваш предприятийӗсем хӑюллӑнах ют ҫӗршывсенчи тавар кӑларакансемпе тупӑшӑва тухрӗҫ. Ҫак форум бизнеса тӗрӗс ҫулпа каймашкӑн вӑй-хӑват пама тивӗҫ тенипе пурте килӗшрӗҫ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни те хӑех мӗне тӑрать. Форумра пысӑк пахалӑхлӑ тавар туса кӑларакансене те чысларӗҫ. Пӗрисем республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн социаллӑ яваплӑхшӑн премие, теприсем Чӑваш Республикин пахалӑх маркин хрусталь паллипе лауреат дипломне тивӗҫрӗҫ. Раҫҫейӗн чи лайӑх ҫӗр таварӗ конкурс программӑн дипломне ҫӗнсе илнисем ячӗпе те чи ӑшӑ тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Кирек мӗнле пулсан та ҫӳп-ҫап полигонне хута ямалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынипе вырӑна ҫитсе паллашрӗ вӑл. Ҫак вырӑнта виҫӗ муниципалитет валли ятарласа хытӑ ҫӳп-ҫап тирпейлемелли полигона виҫӗ ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Анчах подрядчик ӗҫе пӗрмаях тӑсса пынӑ. Паянччен те кунта ҫӳп-ҫап йышӑнма май ҫук. Халь подрядчиксемпе сутуҫӑсем пыраҫҫӗ. Ытлашши тӑкакланӑ укҫана каялла тавӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Парнас организацирен, сӑмахран, анчахрах иртнӗ суд йышӑнӑвӗпе 1 миллион та 400 пин тенкӗ тавӑрма май килнӗ. Мӗнпурӗ те проектӑн хакӗ 1 миллиард тенкӗ ытла. Вӗсенчен пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ун ҫумӗпе иртекен ҫӗнӗ ҫул тума уйӑрнӑ, ӑна вӑхӑтра хута янӑ. Ӗҫ-пуҫ полигонра ҫеҫ юлнӑ. Апла пулин те ҫӳп-ҫап пуҫтаракан лапам 2014 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче пӗрремӗш тапхӑрта ӗҫлеме пуҫласса шантараҫҫӗ чиновниксем. Вӑл нумай енлӗ пулмалла. Унта ҫӳп-ҫап пуҫтармалли, ӑна суйламалли завод ҫӗкленмелле. Анчах завод шӑпи хавшакрах. Ӑна хӑпартмалли уйӑрнӑ ҫӗр пирки Шупашкар администрацийӗ Потрам ЭКЧ организаципе судлашать. Пӑтӑрмахсем пулсан та республика Пуҫлӑхӗ чиновниксем умне пӗр тӗллев лартрӗ. Полигона хута ямалла, Шупашкар ҫумӗнчи Питукасси ялӗ патӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне хупмалла терӗ вӑл. Унтан чиновниксем тӳрех Ҫӗнӗ Шупашкарти кӗпе ҫӗлекен предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кунта арҫынсем валли премиум шайӗнчи ҫи-пуҫ ҫӗлеҫҫӗ. Мӗнпурӗ те ҫӗре яхӑн тӗрлӗ кӗпе кӑлараҫҫӗ. Продукци вара Владивостокран тытӑнса Калининграда ҫити сутӑнать. Кун пек ӳсӗм тума ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пулӑшать, пытармаҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. 2011 ҫулта ҫеҫ производствӑна 60 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. 47 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑн йӗркеленӗ. Ӗҫ укҫи вӑтамран 20 пин тенкӗпе танлашнӑ. Хулари ӗҫ-пуҫсемпе паллашсанах Михаил Игнатьев хула администрацийӗн ҫуртӗнче ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Унта Ҫӗнӗ Шупашкар Раҫҫейӗн монохулисене аталантармалли программипе малтисен йышне кӗнине палӑртрӗ. Ҫавна май вӑл 2 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх патшалӑхран пулӑшу илме пултарнӑ. Унпала инженери тата коммуналлӑ тытӑма тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Енре эрех-сӑра сутакансен пурнӑҫӗ ҫак уйӑхра самай кӑткӑсланчӗ. Апат ҫитерекен тата суту-илӳ тӑвакан предприятисенче каҫхи вунӑ сехетрен пуҫласа ирхи вуннӑччен сутма юрамасть. Кафесемпе ресторансен ҫеҫ кун пек ирӗк пур. Тӗрӗссипе, эрех-сӑра тата ӳсӗртекен ытти шӗвеке сутма чарӑнмалли вӑхӑта пӗлтӗрех палӑртнӑ, кӑҫал тата ҫивӗчлетнӗ. Юлашки шӑнкӑрав каҫӗ, пӗлӳ кунӗ, ҫамрӑксен кунӗ. Уявсем нумай. Анчах малашне ҫамрӑксен, ҫав шутра ашшӗ-амӑшӗн те, ҫак паллӑ кунсене хӑватлине ӑша ямасӑр ирттермелле пулӗ. Ахаль кафене кӗрсен те унта эрех-сӑра ӗҫмелли сӗтел-пукан пулмалла мар. Усламҫӑсене ҫак сӑлтава пула эрех сутмалли лицензисӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ун пеккисем хальлӗхе 14 шутланаҫҫӗ. Тепӗр 50 предприниматель тӗлӗшпе те ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Алкогольлӗ шӗвексене вӑрттӑн сутакансене Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем рейда тухса палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн республикӑри следстви управленийӗ Сӗнтӗрвӑрри район администраци пуҫлӑхӗ Юрий Моисеев тӗлӗшпе тата тепӗр 3 уголовлӑ ӗҫ пуҫарни пирки пӗлтерет. Аса илтеретӗп, унччен ӑна 2 миллион тенкӗ взятка илнӗ чух тытса чарнӑччӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн следователӗсен шучӗпе Юрий Моисеев 2011 ҫултах ултав ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Ун чухне вӑл потребобщество канашӗн председательне Атӑл хӗрринчи ҫӗр лаптӑкне сутма чарнӑ. Кутӑнлашсан ӗҫре йывӑрлӑхсем сиксе тухассипе хӑратнӑ. Пӗлтӗрхи ноябрьте Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Юрий Моисеев спонсор пулӑшӑвӗ кирлӗ тесе вырӑнти пӗр пуҫламҫӑран $1000 ыйтнӑ. Анчах та ӑна илнӗ хыҫҫӑн ҫав укҫапа вӑл кирлӗ пек усӑ курман, хӑй кӗсьене персе чикнӗ. Тата Моисеев Сӗнтӗрвӑрринчи потребобщество ертӳҫине хӑратса ӑна тивекен Атӑл хӗрринче ҫӗре суттарнӑ. Юрий Моисеев кӑҫалхи июль уйӑхӗнче те пӗр ҫынна аукционра ҫӗнтерме пулӑшма шантарса 4 миллион тенкӗ укҫа ыйтнӑ. Август уйӑхӗнче взятка илнӗ чухне ӑна ярса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра следстви малалла пырать. Юрий Моисеева тӗрмене хупнӑ. Унсӑр пуҫне пӗр пӳлӗмлӗ хваттерне, пурӑнмалли 2 ҫуртне, 3 ҫӗр участокне, автомобиле, банкри 2 ҫуртри укҫине арестленӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫыхӑну операторӗсен яваплӑхне ӳстерекен саккуна алӑ пуснӑ. Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен пӗр оператортан теприн патне куҫакан абонентсем хӑйсен номерне упраса хӑварма ирӗк пур. Ҫакӑншӑн 100 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Алӑра 3-4 симка тытса ҫӳрекен ҫынсене ӑмсанма ҫук. Пӗлтерӗшлӗ шӑнкӑрава кӗтсе те илеймен. Ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе ҫыхӑну ҫинчен федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен хӑвӑр кӑмӑлланӑ сотовый оператор патне ҫитмелле. Номера упраса хӑварма ыйтса ҫырмалла. Хӑвӑра килӗшекен тарифлӑ сим-карта илмелле. Хӑш-пӗр оператор интернет-сайтрах кирлӗ хутсене йышӑнма пултарать. Сакӑр кунра сирӗн ыйтӑва пӑхса тухмалла. Енчен те парӑмсем пулсан сире СМС-ҫыру килет. Заявлени ҫырсан тепӗр 4 кунран ҫав парӑмран хӑтӑлмалла. Саккӑрмӗш кун сире суйланӑ оператор патне куҫнине пӗлтерӗҫ. Пӗр регионтан теприне пурӑнма куҫакансен те час-часах усӑ куракан сим-карттӑна хӑварма тивет. Ҫитес ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗнчен саккун тулли вӑя кӗрет. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче вӑл 4 хута маннӑ. Унта паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна орден-медальпе чысланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ҫав хушӑрах сӑвӑсемпе поэмӑсем, повеҫсемпе калавсем ҫырнӑ. Сӑмахӑм чӑваш халӑх поэчӗ Александр Алкай пирки. Унӑн 100 ҫулхи юбилейне халалласа Чӑваш наци библиотеки электронлӑ курав хатӗрленӗ. Ҫапла майпа халӗ кӑмӑл тӑвакансем поэтӑн пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлпе тӗплӗнрех паллашма пултараҫҫӗ. Чӑвашсен паллӑ поэчӗ Александр Алга тӑван литература анинче ырми-канми ӗҫлесе тарӑн йӗр хӑварнӑ. Шӑп пӗр ӗмӗр каялла. Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Чӑваш поэзийӗн классикӗ Ҫеҫпӗл Мишши пултарулӑхне тӗпчесе халӑхра сарассишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Сӑвӑ ҫырма та унранах вӗреннӗ. 1935 ҫулта хӑйӗн пӗрремӗш паллӑ произведенине «Шыв арманӗ» легендине, каярахпа унпа усӑ курса чӑвашсен пӗрремӗш оперин либреттине ҫырнӑ. Вырӑс ҫыравҫисен ӗҫӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Учитель профессине алла илнӗ хыҫҫӑн шкул ачисене, студентсене вӗрентнӗ. 1939 ҫулта ҫара кайнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн чылай орден-медале тивӗҫнӗ. Литература ҫинчи ҫитӗнӗвӗсемшӗн те ӑна пысӑк наградӑсем парса чысланӑ. Александр Алга ҫинчен ҫырнӑ паха материалсем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшне 4 пайран тӑракан Тӑван ен юрӑҫи ятлӑ электронлӑ курава кӗртнӗ. Ӑна наци библиотеки хатӗрленӗ. Ялти учительсем те уроксем ирттернӗ чухне хулара та студентсем те усӑ курма пултараҫҫӗ паллах ҫак дискпа. Кунта пӗтӗмлетсе ҫак унӑн пултарулӑхне тишкерсе, унӑн еткерне тишкерсе пӗтӗмлетсе тунӑ ӗҫ. Кун пек ӗҫе паллах пӗччен тума ҫук. Ҫапах тав туса хӑварасшӑн пире пулӑшнӑшӑн истори архивне, хальхи патшалӑх истори архивне, вӗсем патӗнчи документсем те ҫак диска паллах пуянлатма пулӑшрӗҫ вӗсем. Литература музейӗ пире хӑйне евӗрлӗ уникаллӑ, ниҫта ҫук документсем тупса пачӗ. Вӗсен ӗмӗлкисем те ҫак диска кӗчӗҫ паллах. Пирӗн электронный курав 4 пайран тӑрать. Электронный курава эпир хамӑр сайтсене лартатпӑр, библиотекӑн сайчӗ, унта лартатпӑр, и тата туянма та пулать. Тутарстан Республикинчен пурӗ 4 чӑваш халӑх поэчӗ Николай Полорусов-Шелепи, Петӗр Хусанкай, Александр Алга тата Порфирий Афанасьев тухнӑ. Порфирий Васильевич ентешӗсен сӑввисене яланах мӑнаҫланса вуланӑ. Хӑй те вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшнӑ. Александр Егоровича вӑл лайӑх астӑвать. Вӑл пур енлӗ талант. Вӑл тата ҫав вӑхӑтрах вот вӗрентӳҫӗ. Вӑл эпир пурте унӑн вӗренекенӗсем, хальхи поэтсем, хальхи халӑх поэчӗсем, Сементер сӑмахран, Юрий Айташ тата ыттисем. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк вӑй хунӑ ҫак литературӑна, хамӑрӑн чӑваш литературине ҫӗклес, ӑна ытти халӑхсем хушшинче сарас енӗпе питӗ пысӑк ӗҫ туса пынӑ. Александр Алга 36 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Апла пулин те унӑн произведенийӗсем пире халӗ те хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑван литературӑн ылтӑн ҫӳпҫине ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗрремӗш курсри чи пултаруллӑ студента палӑртрӗҫ. Кӑҫал вӗренме килнӗ 10 ҫамрӑк хушшинче хӗрӳ тупӑшу пычӗ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн 10 факультетри студент лара-тӑра пӗлмесӗр унталла-кунталла утать. Камӑн-ха чи пултаруллӑ пӗрремӗш курс студенчӗ ята илес килмӗ? Ҫитменнине тата факультетӑн ят-сумӗ, пӗлтерӗшӗ вӗсенчен самай килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗмпе студентсен 3 конкурс витӗр тухма тиврӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта жюри членӗсем вӗсен портфолионе хак пачӗҫ. Кайран хӑйсемпе паллаштарнине тата пултарулӑх конкурсне пахаларӗҫ. Канаш хулинче ҫуралса ӳснӗ Евгения Васильева мӗн пӗчӗкрен ачасене юратнӑран шкул умӗнхи педагогикӑпа психологи факультетне вӗренме килнӗ. Шкул саккинченех тӗрлӗ уява хутшӑннӑ, юрра-кӗвве кӑмӑлланӑ хӗре университетра тӳрех асӑрханӑ. Ҫавӑнпа та факультетӑн чысне хӳтӗлеме шаннӑ. Пӗчӗкренех эпӗ юрӑпа, ташӑпа интересленетӗп. Ҫавӑнпа эпӗ паян чӑваш юррине юрласа парасшӑн. Евгения юлташӗсен пӗрле вӗренекенсен шанчӑкне тӳрре кӑларса конкурсра иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чи пултаруллӑ студент ята физикӑпа математика факультетӗнче вӗренекен Андрей Михайлов ҫӗнсе илчӗ. Ҫакнашкал ӑмӑрту педагогика университетӗнче 5-мӗш ҫул иртет ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут ҫак конкурса хутшӑннисем кӑҫал вӗренсе тухса алла диплом илӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.